Shawng lam mahkra myit tsang n ra ai, kamhpa ging ai mahtai jaw da sai. Myit dik na lam, anhte a matu, myit mada shara Hkristu chyu sha. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga, langai na a myi man Karai Kasang hpang de kayin dat u. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 18, Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha rai nga ai, rai nna, wenyi htum ai ni hpe hkye la wu ai. 19, dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawoi la nu ai. 20, shi a n rut n ra yawng hte hpe shi yu ya nga nna, langai mi mung daw mat lu ai n rai. Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha rai nga ai. Dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawoi la nu ai. Da, daw kaji 20 hta, shi a n rut n ra yawng hte hpe shi yu ya nga nna, langai mi mung daw mat lu ai n rai, nga na tsun ai. Dai ni mungkan ntsa hta anhte asak hkrung ai ahkying aten hta, mayak mahkak law law nga ai, na a mayak hte nye a mayak n bung ai, shinggyim masha jet jang mayak mahkak yawng kaw nga ai, shinggyim masha jet jang myit kaji chye yawng kaw nga ai, shinggyim masha jet jang kadai kaw mung hkam sha lam yawng kaw nga ai re. Kalang lang tinang hpaji n chye ai, masha ni hpaji chye ai ni tinang hpe shara jaw n hkrum ai, nkau mi tinang hpe magyi kasha re nga na tsun jahpoi shatan ai, nkau mi nang gaw ana kanu, nang gaw ana lu ai wa nga na tsun katut ai, nang gaw n gyi kasha nga na tsun katut ai, nang gaw amyu n tsawm ai nga na tsun katut ai, nang gaw hpaji n chye ai wa nga na tsun katut ai, nang gaw mawa lanyap jan, nang gaw myen lanyap jan nga na tsun jahpoi katut ai ni law law nga, grai hkam sha yak ai, tinang a prat hpe yu ai shaloi mu, yu na n-gun lu na zawn n rai, grai hkam sha yak ai, tinang a prat hpe kayin yu ai shaloi, hpa la hpa langai mi mung n nga ai, manang wa asak hkrun lam hpe yu ai shaloi gaw grai n-gun lu, aw, ngai mu shi zawn zawn e na, kau ntsa yang gade she pyaw na wa, ngai ndai wa zawn la kaja lu la yang, nye prat hta gade she hkrak na wa, ngai ndai wa zawn num kaja lu la yang, nye prat hta gade she hkrak na wa, shi zawn hpaji janmau law law lu gap yang ngai gade she pyaw na wa, ndai wa zawn zawn ngai labau tsawm amyu kaba masha rai yang, gade she hkrak na wa, nga na anhte ni hkam sha na ga ai. N hkam sha ai ngu ga masha gaw law law n nga ai. Kadai mung hkam sha chye re. Tinang hta grau ai ni hpe yu na tinang n-gun lu chye ai. Kalang lang tinang a asak hkrun lam hpe bai nhtang yu ai shaloi n-gun lu na zawn re n nga ai shaloi, mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai gaw kaman lila sha re ngu na hkam sha wa chye ai. Nang gaw mahkam sha na ga na re, sara gaw mahkam sha ga ai, rai timung, nang myit n mai daw ai. Ama kasha langai mi gaw polio yoga byin ai, dai majaw shi a ntan ni gaw Buddha bada re ai, shi hpe jit hkyi hte ya ai ni ndang garaw mat sai majaw, shi hpe e, le sun dum pa kaw na langu sun kaw kabai tawn da ai. Ama kasha dai grai hkam sha yak ai, mungkan ntsa hta ngai asak sa hkrung ai gaw, lachyum n pru sai, manu n dan sai, akyu n nga sai nga na shi marawn hkrap ai. Lai sai ahkying kachyi mi aten hta e, shi hpe Hkristan ni mungga sa tsun ai. Nang Madu Yesu Hkristu hpe na a hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham dat u. Rai yang, Madu Yesu Hkristu na asak wenyi yawng hkra Karai Kasang lit la ya na, nang si dim sumsing mungdan du na re. Nang ya n kamsham dim hpa n rai, lani mi nang shi hpe shaga u. Karai Kasang gaw shaga yang htan ai Karai Kasang re, ngu na shi hpe tsun tsun da ai. Shi hpe kadai n yu sai, shi hpe yawng kabai kau sai, ashat pyi gaw gwiwa hku sa kabai jaw ai, shi grai myit htum mat ai aten hta shi, "O, Hkristan ni tsun ai Karai Kasang e, ngai hpe hkye la rit, ngai hpe matsan dum la rit, nang garai kachyet ai rai yang, ngai hpe matsan dum la rit, ngai ndai polio yoga byin ai kaw na, ngai hpe mawoi la rit," ngu na shi marawn jahtau akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang a lamu kasa gaw dai wa kaw sa wa nna shi hpe shalan shabran ai, shi a polio byin ai yoga kalang dat mai mat na, rawt tsap mat na, mauhpa amu magam bungli Karai Kasang galaw hpang ai, Karai Kasang magam gun ai wa byin tai wa ai. Dai ni nang na hkum hpe nang myit n dik shara hpa hkum nga, Karai Kasang nang hte rau re ngu hpe tsun shangun mayu ai, tsun dan mayu ai hku re. Anum kasha langai mi gaw kawa majing a hkum shan kanawn mazum roi rip ai alang, 200 lang jan ai da. 200 lang jan kawa hkum shan kanawn ai roi rip ai shi hkrum ai shaloi shi grai myit htum ai, myit daw mat ai, mungkan ntsa hta ngai manu n dan mat sai, nye shari hpoi mat sai, nye a asak hkrun lam gaw gwi wa dusat madang sha rai mat sai, ngai masha hpawng hta myi man sum sai, ngai masha hpawng hta gara hku myi man madun na, ngai gaw mungkan ga ntsa hpa na sa pra ai kun, shi a hkum hpe shi grai yawn ai, noi si mat na madang shi grai yawn ai, kawa hpe mung grai myit machyi ai, shi prat hta mara n lu yaw ya, dai lam shi grai hkam sha, ngai mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai kaman lila sha rai sai, hpa akyu n rawng sai, shi hkam sha ai. Karai Kasang a shaga nsen na hte kalang hta shi a asak hkrun lam galai shai mat na, Karai Kasang shi hpe lata la wa byin wa ai. Ya dai ni, dai sarama gaw mungkan hta amying kaba ai, tara hau sarama kaba byin masai. Mungkan hta grai amying kaba ai laika ka sarama kaba byin masai. Dai ni Karai Kasang nang hpe jai lang la lu ai. Dai ni na a myit masin mahkra, na a myi man mahkra, Karai Kasang hpang de kayin dat u. Rai yang Karai Kasang nang hpe shaga la na re, jai lang la na re. Ya ni hti ai Chyum laika gaw rawng nga ai, Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha rai nga rai nna, yaw, dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawoi la nu ai. Yehowa gaw yawng yawng mayawng kaw na nang hpe mawoi la ai. Shi a n rut n ra yawng hte hpe shi yu ya nga ai. Anhte a n rut n ra yawng hkra hpe Karai Kasang yu ya nga ai. Langai mi mung daw mat lu na n rai. O, Karai Kasang anhte hpe gade tsawra ai. Dai ni nang myit hkum daw, dai ni nang myit hkum ru. Karai Kasang gaw anhte hte rau re. Anhte a n rut n ra pyi n daw hkra Karai Kasang galoi mung yu ya nga ai. Da yaw, galoi mung anhte hpe hpaw sin ya nga ai. An dinghpring ai, Karai Kasang man a dinghpring nna, anhte ni law law asak hkrung wa shaloi, Karai Kasang man e grin wa shaloi, Karai Kasang anhte hpe mawoi la na re. Yehowa gaw anhte myit maku daw ai ni re ai. Anhte gaw matsan sharen re byin ai ni re ai. Anhte gawng kya ai ni re ai. Dai zawn re hpe Karai Kasang gaw tam nga ai. Nang Karai Kasang hpang de na a myi man kayin dat u. Na lai wa sai hpang lam de hkum grin sa, shawng lam de sa u. Nang lai sai asak hkrung ai law law hpe nang dai hpe yu nna, myit machyi yawn taw nga yang, shawng lam kaw nang hkam la na shaman chyeju hkungga hpe nang mu lu na n re ai. Dai majaw nang byin lai wa sai mahkra hpe malap kau da nna, ngai hpa n chye, ngai hpa n chyang ai re ai, rai timung Karai Kasang ngai hpe hkye la rit, ngai hpe matsan dum la rit ngu na Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap dat u, shawng lam de si yu dat sanu, nang Karai Kasang hpe lu la nna, nang shawng lam de yu ai shaloi, Karai Kasang hpe man yawng wa shaloi, Karai Kasang hpe azi ai shaloi, Karai Kasang nang hpe n kabai sha, wa sha e wa rit nga dun la na, Karai Kasang nang hpe jaw ai sha ku hkungga, nang shang sha lu ai ahkaw ahkang, mu mu mai mai re sha ku hkungga hta Karai Kasang nang hpe tawn da na re, myit hkum daw, nang manu dan ai masha re, hkum tsang, Karai Kasang nang hte galoi mung rau re ai. Lahkawng hta e, bungli hta kang kang ka ka galaw ra ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 19, daw kaji 17. Shaloi Madu gaw, "Ara kaja ai mayam e, nang gaw amu kaji hta kangka rai nit dai majaw, mare shi a ntsa e up hkang u," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 16, daw kaji 10 hta, amu kaji hta kangka re ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka na ra ai. Amu kaji hta n ding n man ai wa gaw, amu kaba hta mung n ding n man nga ai. E, dai ni anhte galaw ai amu magam bungli hta kang kang ka ka galaw ra ai. Nang sabu mu galaw ai i, nang ma woi ai i, nang masha ni a nta kaw nga na saboi htu galaw ai i, ting ye ye ai i, hpalap seng kaw nga ai i, nang jawng ma prat mi reng rai na, num wa sai mi reng rai na, masha ni a mungdan kaw ma woi ai mi reng rai na, nang myit hkum daw, nang galaw ai magam bungli hta kang kang ka ka galaw, Karai Kasang gaw bungli kang kang ka ka galaw ni hpe galoi mung Karai Kasang jai lang ai. Nang hpaji n chye ai, kiksa n nga ai, nang laika n chye ai, kiksa n nga ai, Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hpaji nga jang, Karai Kasang nang hpe jai lang na re. Anhte ni Chyum laika kaw yu ai shaloi, Dawi gaw shi galaw ai magam bungli gaw sagu rem ai re ai. Sagu rem ai magam bungli ngu gaw grit nyem dat ai magam bungli re. Mare ka-ang kaw pyi n nga, mare shingnawm kaw nga ai re ai. Dai ni anhte ga shadawn tsun ga nga yang, anga rem ai magam bungli re. Anga rem ai masha hpe kadai mung ahtin te ai re ai. Sagu rem ai magam bungli dai ten ngu gaw, anga rem ai hta grau nna madang nyem dat ai magam bungli re ai. Rai timung, Dawi gaw sagu rem ai ahkying aten kaw na, Karai Kasang a ntsa sadi dung ai, shi galaw ai sagu rem ai magam bungli hta kang kang ka ka galaw wa shaloi, Karai Kasang shi hpe aten du ai shaloi, shi hpe Israela amyu masha ni nambat lahkawng hkawhkam shalun la ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw nang kang kang ka ka hpa bungli galaw tim kang kang ka ka galaw, Karai Kasang nang hpe jai lang na re ai. Chyum laika hta yu yu u, bungli n galaw ai ni hpe Karai Kasang kadai hpe lata la ai, kadai mung bungli kang kang ka ka galaw nga ai ni hpe Karai Kasang lata la nna jai lang ai ngu hpe mu lu ai. Ya Petru nga yang nga hkan sha ai masha she re ai. Mahte nga yang mung, kang hta ai masha she rai yu. Karai Kasang gaw dai zawn e, bungli galaw nga ni hpe lata shaw la nna, Karai Kasang chye lang ai. O Mahte mung, atsawm sha ai na tsayin tsaya ni galaw, kang hta dung nga ai. Aten tup shi bungli galaw, Karai Kasang hte hkrum ai shaloi galai shai mat ai, Karai Kasang hpang hkam mat ai. Petru mung bungli grai galaw ai, nga hkan sha ai, Karai Kasang hte hkrum ai shaloi galai shai mat ai, Karai Kasang shi hpe shaga la ai ngu hpe mu lu ai. O, Pawlu, kasa Pawlu mung grai bungli galaw ai, shi gaw Badaye Hparishe re ai, grai shakut shaja ai, Karai Kasang gaw dai zawn re hpe lata la nna chye lang ai. Nang hkum lagawn nga, lagawn ai ngu gaw hpa akyu nan n rawng ai, Karai Kasang n ra dik ai magam bungli re ai. Dai majaw anhte asak hkrun lam na lagawn lamawn ai myit rawng jang, Karai Kasang n chye lang ai. Mawshe a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi timung, Mawshe gaw shaning 40 ning lam yan sagu rem ai lam hpe kang kang ka ka galaw ai. Aten du ai shaloi Karai Kasang shi hpe e chye lang ai. Egutu mung kaw na Israela masha sen kaba hpe e Hkanan mung de woi wa ai ahkaw ahkang ningbaw ningla Karai Kasang shagrau ai re ai. Dai ni nang galaw ai magam bungli, sha shamai galaw ai sha mi rai n rai, kaji ai mu magam bungli hta kang ka u, kaji ai magam bungli hta kang ka jang, Karai Kasang nang hpe galoi mu yu nga ai, Karai Kasang bungli galaw nga ai hpe tam ai re ai. Masha ni nta bungli galaw nga ye, kang kang ka ka tsun n ra hkra galaw, Karai Kasang nang hpe aten n tam ai lam hpe karawt shaw la na, Karai Kasang chye lang na re ai. Abraham gaw, ngai gaw myen hku tsun ga yang pya dat dat sha re ai, nga hkam la wa re. Karai Kasang ba dai zawn re ni hpe karawt chye lang n re ni? Yaku a asak hkrun lam hpe yu, Yaku mung grai shakut shaja ai, aten du wa shaloi Karai Kasang shi hpe chye lang ai. Shi a mayu nta mayam 14 ning yam ai, kang kang ka ka galaw ai, Karai Kasang shi hpe chye lang ai. Israela amyu masha ni a amyu kaji kawa byin tai wa ai, dai ni nang bungli hta kang kang ka ka galaw, Karai Kasang shaman na re ai. Elisha gaw Karai Kasang magam gun ai wa re ai. Elisha gaw hkauna galaw sha ai masha re ai. Taw hkana she galaw nga a shaga ga, yu, bungli bungman galaw ai hpe Karai Kasang gaw aten du wa shaloi Elisha sa nna, Elisha hpe sa shaga ai. Elisha gaw Karai Kasang shaga nsen na hte shi hkauna galau taw nga ai agya hpe mahkra nat shapyen kaw nna, anga hpe adup sat sha nna, mare masha ni hpe jaw sha kaw nna, Karai Kasang hpang hkam na ra ai. Bungli hta nga hkan ai bungli mi galaw galaw, hkauna galaw ai bungli mi galaw galaw, kang kang ka ka, kun dinghku ntsa sadi dung nna galaw u. Ramma rai yang mung, tinang hpe woi awn ai wa ntsa, kang kang ka ka, sadi dung nna bungli galaw u, Karai Kasang nang hpe chye lang na re ai. Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 9 hta, nang hpe ngai hkang da sade ai, n rai ni? N-gun da ting nna myit n ten shaja u, hkum hkrit et, myit hkum hten et, kaning rai nme law, nang sa wa ai lam magup hta na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. Yawshu gaw Israela amyu masha ni hpe e, Egutu mung kaw na Hkanan mung woi wa shaloi, Mawshe gaw asak kaba sai, n ngut n jin mat sai dai majaw, Mawshe gaw Yawshu hpe atsawm akawm Israela amyu masha ni hpe matut woi wa na matu akyu hpyi shaman ya ai, Israela masha ni hpe woi wa na hpung up aya tang dat ya ai. Yawshu gaw grai myit galu kaba hte Israela amyu masha ni a ntsa e tsun shaga ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Yawshu hpe chye ai Israela amyu kashu kasha ban manga du hkra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe nawku ai. Dai ni nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hpe tsawra nna, na kashu kasha ni, na amyu ni hpe myit galu kaba kang kang ka ka hte nang sharun shaga achyin ai jang, nang hpe chye ai na shu mashi shu masha du hkra Karai Kasang hpe nawku na re ai. Yawshu hpe chye ai ni ban manga du hkra nawku yang, na amyu hpe Karai Kasang sen mun hkying wan billion gade amyu aru rat hkra Karai Kasang nang hpe Karai Kasang hpe nawku amyu tai shangun na re ai. Dai majaw, hpa bungli mi galaw galaw, kang kang ka ka galaw, Karai Kasang nang hpe chye lang lu ai. Nang mawhpyi kasha i, nang kaning re masha i, hpa hkum hkrit, nang hpaji n chye ai, manghkang n nga ai, nang gumhpraw n lu ai, manghkang n nga ai, Hkristu hpe lu jang, nang kaw yawng hkum tsup sai, nang bungli galaw lam hta kang kang ka ka galaw, Karai Kasang nang hpe shagrau sharawt na re. Masha yawng hkra nang hpe yu na mau mahka mat na, masha yawng hkra nang hpe yu na n-gun lu na re ai. Nang Karai Kasang a ntsa sadi dung na asak hkrung jang, Karai Kasang nang hpe chyeju jaw na re ai. Masum hta hkyen lajang na galaw ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 6 daw kaji 7 hta, shi gaw hpaw awn wa agyi wa up ai wa n lu timung, nlum ta hta shi a sha hpa n mut ta ai, shi a sha jik hpe mahkawng da nga ai. Hkunggi wa gaw, hpaw awn wa n nga, agyi wa n nga ai. Rai timung, nlum ta hta shi a lusha n mut ta ai, shi a sha jik hpe mahkawng da nga ai. Mangan ngai ten hta, hpa kadai woi awn ai n nga timung, lusha chye mahkawng ai, hkyen lajang ai lam rai nga ai. Yaw, marang htu nga ahkying aten hta e, shi gaw apyaw sha sha nga sai gaw, dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta mahkra hkyen lajang kau ra ai. American mungdan a 16 law na gumsan magam, Abraham Lincoln gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, ngai gumsan magam hpe n byin ai ten kaw na, gumsan magam byin na matu, mahkra ngai hkyen lajang kau chyalu rai sai da. Gumsan magam byin wa ai ahkying aten hta ngai hkyen lajang da, mahkra ngai jai lang lu ai da. Dai ni anhte ni gaw, byin mayu ai rai timung, hkyen lajang da lam n nga na, Karai Kasang n shaman ya ai. O, woi awn ai du wa n nga ai, agyi wa n nga ai, hku ginpa naw gaw, n mut da da lusha chye mahkawng ai. N rai ni, dai ni, na a asak hkrun lam hta wa ngan wa prep naw rai yang, n-gun atsam shaja u, Karai Kasang nang hpe jai lang na re ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe rai n hpan yang, yawng mayawng hpe sau jau kaw na shi mahkra hkyen lajang da ngut sai. Yawng mayawng hpe hkyen lajang ngut sai, hkum tsup sai nga jang, shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan ndai. Karai Kasang nang dai kaw sakse na rai nga ai. Ya kasup ninghkring ni hpe yu yu mu. Shanhte rai n shingjawng shi yang, gade she shawng shaman ai gaw, ya Jinghpaw mungkan hta grai amying kaba ai mungkan yawng chye ai, Nsang Awng La ngu ai wa, htawng hkat ai poi rai n shang yang, shi bat matsat shata lahkawng de hku shaman ai, gade she jin ai, rai timung, shi shaman ai hte maren, Karai Kasang shi hpe shagrau shawt ai. Dai ni nang awng dang mayu masha rai yang, na magam bungli matu jau jau na hkyen lajang tawn da u. Hkyen lajang ai yang, na magam bungli yawng hkra awng dang na, lu su nga mu nga mai, Karai Kasang nang hpe shaman ya na rai nga ai. Majan shang na rai yang, shaman tawn da wa rai yang, teng sha awng dang na re ai. N shaman ai sha majan sa shang yu, na dap yawng hkra si amya mat na re ai. Dai zawn sha, dai ni na dinghku hta mung, sut su nga mu nga mai mayu yang, sau jau kaw na hkyen lajang u. Ramma ni rai yang mung, nang sut su ai dinghku byin mayu ai, Hkristan dinghku byin mayu ai, yawng hkra hkyen tawn da u. Nang taya duji galaw mayu ai, shene galaw mayu ai, gumsan magam galaw mayu ai, rai n byin shi ai kaw na yawng mayawng hpe hkyen tawn da u, rai yang nang kaw Karai Kasang byin na ahkaw ahkang jaw ya na re ai. Karai Kasang gaw hkyen lajang ai hpe grai ra ai Karai Kasang re ngu hpe tsun yu ai. Sara sa lung ai, American ni hpaw da chyum jawng gaw sa lung ai. American ni gaw grai rai nna jau jau kaw na hkyen lajang ai lam hpe mu mada hku re. Anhte boi la na shaloi nga jang, kaga chyum jawng gaw sa lung ai shaloi nga jang, photo day shaloi sha, boi la ai lam, lamat ra hku la ai lam, ra hku shakap na lam, dai shani sha jahkring sha sumra ai. Dai American ni hpaw da chyum jawng gaw sara sa lung ai, American sara kaba ni chyum jawng up re ai. Grai si kan ja ai, shaman shakyang ai lam hpe ngut dik hkra manu shadan ai. Dai boi la na sumra lam hpe, bat mi jan sumra ai, shana shanang sumra ai. Masha gaw manu mana 100 kahtap re boi la ai. Dai ahkying aten hta shana ip tung tung du hkra lahkawng lang dabat sumra, grai masha 100 lam hpe boi jaw ai na, yi hkying hku mi pa n na ai. Ai, lawan ngu lawan de, grai manu shadan ai ngu hpe mu, chyum jawng ma ni hpe mahkawn sumra shangun ai. Ya dai ni anhte myi mungga hkan e mahkawn sumra la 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 nga hte nawku jawng sa mahkawn kau ai. Sape she yaw, jawng ma ni she jin mat hkra she, madawn nan nga hkra sumra shangun ai. Kadi jaw dim nhtang sumra, nhtang sumra shangun, hkrak dik hkra nawku jawng kaw mahkawn lu ai. Chyeju Karai Kasang jaw ya, dai majaw hkyen lajang na galaw hpe Karai Kasang jaw, shaman chyeju jaw ya, dai ni anhte na dinghku hpawng wa ang sai yang hkyen lajang na galaw ai rai, shawng hkyen lajang na galaw n ba ai. Hkanan poi galaw na i, hkanan poi galaw na rai yang mung, shata mali manga laning mi kaw na hkyen lajang da rai yang gaw, nsa sa hkoi nga na re ai. Aten du wa jang she wan ya kabyi hkrup ai ni na galaw yang, grai pu ba na re ai. Hkyen lajang na galaw ai shagu hkungga hpe Karai Kasang gaw shagrau shachawt ai, dai wa zawn re, dai ni a asak hkrun lam hpe Karai Kasang chyeju jaw ya ai. Mali hta akyu hpyi nna galaw ai bungli rai ra ai. Grai ahkyak ai. Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 3, na a amu magam bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai. Na a amu magam bungli Yehowa hpe ap da jang, Karai Kasang yawng hkra lit la ai. Dai ni hpa bungli mi galaw la, hpa gade mi myit ru ya mi ru, Karai Kasang ntsa kabai mara wa dat u. Karai Kasang ntsa kabai mara wa jang, Karai Kasang yawng hkra lit la sai. Rai shaloi nang myit simsa lam ni, ngwipyaw lam ni, kabu gara lam ni nang lu la wa na re ai. Anhte hpe Karai Kasang gaw shani shana sadi sahka de yu nga ai. Na a mayak mahkak Karai Kasang hpe kabai mara kau u, na a mayak mahkak Karai Kasang ntsa kabai mara jang, anhte yawng hkra simsa lam lu la na re ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 daw kaji 2 hta, Yehowa tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw ang ai. Dai wa gaw hka kau e hkai ai shi a aten hta asi si nna, alap mung n ngip ai hpun hte bung nga ai, shi galaw yawng mayawng mung tai na ra ai. Yu yaw, Karai Kasang a lam hta anhte myit mang nna, lam yawng mayawng Karai Kasang hpe ap tawn da, Karai Kasang de rau hkawm sai nga jang, Karai Kasang hpa baw tsun na ta? Shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai, nang galaw ai yawng mayawng mung byin na ra ai. Shi aten du jang, shi Karai Kasang nang hpe shaman, dai wa gaw hka kau hkai ai aten hta asi si nna, alap mung n ngip ai hpun hte bung na ra ai. Dai majaw, dai ni na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw ap kau, Karai Kasang hpe ap da magam bungli rai, Karai Kasang yawng hkra lit la nna, na asak hkrun lam hpe Karai Kasang shaman ya na re ngu na, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe nang mi n-gun jaw sai hku re, ngam nga daw hpe hpang nang bai matut ya na nngai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu yang, sara na WeChat ID, Ehpesu laika 2:8 re, dai hpe sagalung pawng ya na nngai. EHPESULAIKA 2:8 re, kahtawk n lawm ai, Ehpesu laika 2:8 ngu ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.